Refere, ha'u pesoalmente mós haree ministru la'ós hanesan aman di'ak, maibé hanesan mós aman rasik. Nune'e iha ohin ita haree akontesimentu ida refere, sente triste tebetebes ho situasaun ne'e. Situasaun ne'ebé mak ita hotu-hotu la espera, ida-ne'e maka sentimentu ohin loron, família, i mós ami, ho mós governu, husi parte governu, sente triste tanba ho situasaun akontesimentu ida-ne'e. Ita bele konta uitoan kronolojia husi Sin. Akontesimentu ne'e? Bem, iha ohin loron, ministru, komu ministru buat hotu-hotu di'ak hela, husi parte saúde, buat hotu-hotu di'ak, maibé ohin loron ne'e, durante ne'e ministru iha só tensaun de'it, maibé iha tensaun ne'e refere, i sempre halo tratamentu rutina, i sempre halo check-up iha saúde, iha parte saúde nian, ministru bá halo check-up hotu, buat hotu-hotu kontroladu, i husi parte saúde, i no mós nia halo ezersísiu loroloron rutina ba ninia saúde, komu ohin loron iha ita-nia deslokasaun, ita-nia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé mak ohin halo deslokasaun husi estranjeiru mai ita-nia rai, nune'e mós sei partisipa, sempre partisipa husi membru governu sira, i mós ministru refere. Ministru hakarak bá partisipa hotu, maibé husi nia fatin nia hatete dehan nia sente mal, mal uitoan, nia hatete ba família sira, nune'e ami família hotu-hotu dehan deside dehan ministru labele halo, ministru labele bá halo servisu lai, tanba ho ministru saúde, i no mós ohin loron ne'e ministru sente mal, maibé nia matan, nia oin sira-ne'e ita haree ba ladún di'ak, ladún iha saúde ne'ebé mak lamentavel tebes atu halo servisu, maibé ministru hakarak obrigasaun tanba ninia devér hanesan membru governu atu partisipa mós iha ne'ebá. Husi ne'e refere bá to'o iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato, bá hodi hakotu isin. Dokter, nia fó isin mak karik ba aeroportu, husi kala ba nia espoza. Iha ohin dadeer, dadeer-saan, ami hotu iha uma, família hotu iha ne'e. Ministru la iha liafuan ruma atu hato'o ba família, la iha ba oan sira mós ministru la iha, la konsege atu hato'o liafuan ruma. Só de'it ministru ohin dadeer-saan hadeer mai, nia hakarak tula nia oan ida feto ki'ik ikun ne'e hodi halo bá hola nia kareta oan, tanba nia mãe nia liu nia oan feto ida ikun, ida ikun ne'e mós sempre buka de'it nia pai, kuandu ho nia mane ida ohin, mane ida ohin ne'e. Nia mós kuandu iha buat ruma sempre toman liu nia pai, entaun nia pai ohin komu feen, ohin loron sábadu, nia pai iha tempu uitoan, entaun nia pai lori sira bá hotu loja Xina kraik, hodi halo sira-nia, hodi hola sira-nia kareta oan, hodi hola sira-nia boneka oan sira-ne'e. Depois ministru mai hodi preparasaun tun ba aeroportu, to'o aeroportu maka, ya. Matebian husi kela maun-alin na'in hira? Matebian iha maun-alin na'in hitu, ualu iha ne'e. Maibé matebian hanesan maun terseiru. Iha ne'e, hela de'it mak sira na'in rua, iha hela de'it na'in rua, hela de'it ministru ho nia alin, alin ikun. Ne'e mak sei moris, maibé komu ohin ministru husik iis, entaun husik hela nia alin ikun. Ministru husik hela nia família, hela mane na'in neen, feto. Pai ho mãe sei? Ministru nia pai ho mãe la iha tiha ona. Sin. Ministru nia pai mãe, Antes ne'e? Prosesu fúnebre ne'e. Sin. Kona-ba prosesu fúnebre, ohin família seidauk ko'alia sertezamente ba iha entre família ho parte governu, ho parte Estadu nian seidauk ko'alia serteza, i depois ita hein ita-nia husi parte família halo ko'alia klaru, depois mak ita sei fó ba informasaun. Obrigada. Ha'u naran kompletu Rui Fátima Martins. Hanesan oan-hakiak i mós hanesan mós sekretáriu ezekutivu ba ministru rasik. Obrigada barak.